Hello, nam mipite ho jouse, tuni jingkah phat in, athah beh in, jingkah pha chibai kan bol kit uve. Tuni nikho in, kasei nom khat aum kit in. Tulai hi, social media dunga, thu kan ha sei jep tan. Kei jong kasei nom ji ahipon, imu da ahilouva le ipi ham, angaima tahtah jong chu i um mai thei u ahin. Ipi hi jing jongle, lungna chamtah a, gal akikap theilou phat hin, ilunggel ipuhnatna beh hi iseidoh le, athu anom in, ilung ana vahdoh in, akhuti louva, sei jong kiseidoh theilou, ilungna chamtah a jong gal akikap thei kit lou ahile. Mo, ipi ham, lunghang a kilunghang ji in. Loi le pai lah hinkho man dan jong ahin, nitin hinkho man jong hi ahah ji behseh in. Hijeh chun gal akikap thei talouva ahile, kalunggel kangaito ho beh hi neokhat beh gaseidoh jinge tina a chu, hiche video kahin bol kit ahin, tu jingkah kasei nom hi ahile. Jan hi nilhah dunga WhatsApp a hung viral khat voice. Koi sei ham jong kahepon, ahinlah mi bang loi jin. Pi ex MP Kim Gangte thusei ahi ti jong aum jap jap uvin ipi hile. Asei chu koi ham jong kahe chen chet poi, ama ana hi jongle chun ahi tan, tan ahi louva, ahi jongle chun la thil chom hin tin. Athusei hi neokhat kadonbut nom aumin. Hijeh chun hoisel in ana ngai u hitin. Khatvei ama thusei hin lhan kating aban le kan donbut ding ahi e. Nasei ho chu a point ho adih e. Ahin ken kavet hi ipi ham iti ahile. Eihon vote suh lhah louva le BJP hung kai le. Tua candidate ho lah a koi ham khat chu ipe uva. Ahi sanga jong chu hung khoh jo ding hinalai BJP pa akai le. At the same time, kavet kit hi tamtah kave in. Tun tu khat in, independent pa jong kati chom poi, Congress pa jong kati chom poi. Ahi kichennau hi Manipur pumpi a hi thinglhang gam a ichen u hin, from Moreh to Ukhrul to Tamenglong to Jiribam to Churachandpur to Chandel to Moreh side Tengnoupal. Hitia hi ivel kol a ichen u hin, chea hi ivet na ahile. Eiho dinga hi survival question jong um ahi, election seh seh hilou ahi. Amaho kai le kailou jong thu chom khat in koi leu hen, tun tu khat in Senapati a kona khu independent khat adingin. Ahile tuni hin eihon khatcha i support tapouve. Ahile Senapati a ding pa chun Kangpokpi district nga ho khu chengkhom hijeh chun akineppi tei ding ahin, athuseina jong kangai jin ahile ama khun at least Kangpokpi district nga cheng ho akineppi in. Hiche khu tun ipe tapouve. Ateng le koimacha chu kijen in i support tapouve. Ken kavet kit chu ipi ham iti ahile. Tuni hin the only lifeline that we have is Senapati kho hi. Kangpokpi district a um jouse khu dammo veiset hihen lang, ahilou a neh le chah kiholna hihen lang, anche louhing gajohna ding, gachohna ding hijongle Senapati khu jeng ahin. Hijeh chun kavetna ahile, hiche Kangpokpi district a eiho hin ikom laitah uva ding pa chu i support kit lou uva ahile, ajo tengle, akai jongle, akailou jongle, eiho ihin jihot diuvin aum kit in. Phailang la Kangpokpi district in ajon thei tapon, Senapati lang la nomin ichat thei tapouvin, hoilai a chu iti survive diu ham ti jong hi gel lou thei ahipoi. Then, Hilai kah chu ga donbut masapen te ding e. Thu kisei dan chu ingaito ahile, igaldou pau hi ilung uva kihaimil dan in akilangin. Isopi volunteer ho kibolna ho jong hi ilungthim uva alut naipon. Hilanga politics langa vote MP election thu pa hin eiho hi ilungsung hi ajou nalai e ti hi akimun. Ilungsunga ipuhnat pa hi mihem in kichepi ahin, volunteer hon kapuhnat bang uva hin, mipi hon jong, nam lamkai hon jong, puna thei leu chun, iche khom thei diu ahin. Tun ipuhnat dan u kibah lou phat hi lampi u hi achom chom in ache tan, hiche uva hin ikipumkhat thei tapouvin. Volunteer hon galsat ding, melma toh kidou ding, hangsan tah gal do ding hi kalungtup u ahin, ahinlah lamkai hon, tiham, nahon nalunggel pau hi keiho a toh akibang thei tapon. MP election lang thu joh naboipi uvin, hijeh chun ilampiu hi jat chom chom deuva hung che dingin akium in. Iga gel a hile chulai a iboipiu chu lifeline atin. Lifeline adih e. Chujong chu adih e. Ahile tua volunteer ho keiho kapan nau jong hi lifeline hilou ham? Nam pumpi ho damtheina ding le lungmong sel a umna diuva volunteer ho jong hi, keiho jong hi lifeline khat kahiuve. Akhuti ahile chun volunteer ho genthei hahsatna jong chu neihetpi diu kadei. Tua hi hiche MP election chungchang thu a Senapati langa independent khat adingin ama jong chu isot u angai e nati kit in. Ahile, neh le chah dammo veiset, Pathen lungset in eiho jong thinglhang Pathen in eipeh u gam hi aning lhingin, lou ma anche, lou hing bol leu hen ibola neh le chah ilhahsam diu ham? Dammo veiset chungchang a chun Pathen lungset in lekha them, doctor, nurse ijat ham khat inei tauve. Gal laiya adamsel pasal hangsan ijat ham khat bon kahinkho kapehdoh uva, thina manna ijat ham khat kato tauva ahile, dammo veiset a janlal hela thi ho chu langkhat in ngaima hih uvin ne. Gal chu genthei thoh ding mong ihiuve. Adammo khat, ahilouva le akongkon achat theilou khat dammo a thi ding pa chu ka-itna mo man ahipoi. Ka-it ne, kangailu e. Ahinla, gal le tol umtah, pasal hangsan, pasal pha lailai, khangthah chacha, hiche ho bon hinkho phala athi tah ahile amaho chu ibola i-itna lai diu ham? Thiu hen katina ahipoi. Ijo chan in eiho jong medical lang hihen lang, lou le ai lang hihen lang, inei uve. Inei uva chun kijen utin, ijo lal hel pau chu ipi bai sei ding ham, Pathen khut a lhut ute. Tahsa damsel sel, pasal pha, ahat lailai bon, ijat ham khat nam ngailutna kithi ta a, hichea, hiche ho pouva, ipi ham, mipi ilung isuh neo jiu pau hi ibol lou diu ahi, nam lamkai hon. Ilung neo dinga hile, gal do dinga jong kigot angaipoi. Genthei hahsatna ito ngap lou dinga le, gal do dinga jong kigot angaipoi. Tua isopi kibolna, ikhot kitanna, akhot aban chilai kikah jong hi ijat vei kitan ham? Aban bula kitanna, akiu chonga kitanna, akhot chong chilai a hi kitanna, aban le akhot pa a kitan kitna, aban toh chilai kikah chu piece ijat kiso am? Gel uvin ne. Ipi ti dinga tuchan geiya hi gal kido ta a le, ilungsung uva hi gal douna lungchang peng thei nailou ham? Hichan geiya lunggel ngaito, pohnatna le thangtomna nanei nailou uva le, gal do uva in hung uvin ne kati ahi. Kisei le la, nei oimo kit diu ahin. Khatvei beh hung chonlut uvin lang front line in hung uvin ne. Kagenthei kahahsat nau. Lha khat beh, hapta khat beh nahung umpi uvin. Chutile, hitua hi nomtah a thu nasei ho, sei thei ta hih uvin nate. Mi genthei hahsatna hi hedom uvin lang, mi sentiment ipi ham hedom uvin lang thu hin sei uvin ti katepna nom ahi. Lifeline, Churachandpur toh Kangpokpi lang kijot tona ding nati hi, hiche hi volunteer ho mopohna ahi. Volunteer hon security napeh uve, hoisel in bol uving kating, lampi na clear peh uving kating, hiche angaicha jouse a dinga chu kipedoh dinga volunteer ho um kahiuve. Hiche ho chu nangho halung neona di jong ahipoi. Pathen lungset in neh le chah iti uva le ining lhing uve. Thinglhang gamlen tahtah inei uve. Volunteer a panglou, numei chapang, ahilouva le upa naolhang, in muna dimset toh ding tham ding helouva um. Sum lona ding la umlou, gal le tol imacha kibol thei la umlou tah, bol ding toh ding helouva khosunga mo vava jong dim ahi. Hiche ho hi nam lamkai hon hoitah in gel uvin lang, mipi lungthim hetthem sah uvin lang, igal dou hi ti kha ti hin, neh le chah eiho le eiho jong self dependence ti pa hi iboipi u ngai e. Itih chan hijongle, hoisel a mobilize ibol to uva, ikithuto uva le, kum 5, kum 10 dou jongleu hen, Kukite hi akivat ding le akilhasam ding jong ihi dih pouve. Langkhat na, hiche, Kangpokpi a cheng ho, Kangpokpi a koma cheng pa nakineppi diu, nati jong hi. Vote chu nangma thu thu hi, ka vote chu keima thu thu ahi. Kapeh jongle kei thu, kapeh lou jongle kei thu. Ipi ati le hichea chu, ikoma Naga khat, vote gapeh lou mana chu min gal a ibol jing ding ahi laiya chu, ipi nasei u ham kati kalungdong ahi. Vote kapeh lou mana chu min gal a ibolna ding lampi aumpoi. Hilai hiche ho themthem a chu mipi ijat ham khat Suh lungneo ding jong angai poi e. Kigel uvin ne. Ka vote kiti chu ka nampi phatchomna dinga ka bol ding ahin. Tua kai hen lang kai hih jongle in ji hot thotho ding ahi nati. Akai a jongle i hot diu. Akai lou vang i hot thotho diu. Ipi a panga chu lai chu i vote ding ka pe diu. Lunggel giltah nei u tin hinkho mang u te. Hiti hin nomtah in, in mun a um u tin, i nop nop thu hin sei pou te. Aban kan lha kit ding ahi. Langkhat a Churachandpur chu i nai pen u chu Aizawl ahitan, ichan gamla ham. Ahinla ken ka sei nom hi. Ukhrul district a khu eimi tamtah, Phaikok lang hoi lang langa kona hung gom uva, Alfred khun avet kit u ahin. Akhuti a ahile, Ukhrul a um eimi ho chun, Alfred chu a vote apeh kit lou uva ahile, ajo teng le amaho dinga nasatah a hung hahsa kit ding ahin. Chu jouse hi eimite Lamka context sese a kive thei lou ahin, mun tin gam tin a i vet ahin. Jeh a chu ka gel a ahile, amun hi eimi che hin i kingailu uvin, i kilungset uvin. Ahivang i chennau mun hi chom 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 ahi jeng jeh a hi i chen khompi ho hi, amaho hi, themkhat i kinaipi hung ngai in ka mu e, khuti lou ahile tuni a hi Kangpokpi district hi, i lifeline u chu Senapati ahin. Chua khu mi ding lou hile thukhat hi ding ahin. Langkhat kit a Alfred chu Ukhrul gam a ading, kon ahin. Chua eimi ho khu ama khu a support kit lou uva ahile, kon avet kit diu ham. Ahahsat dan dan chu sei thei lou ahi. Langkhat a Churachandpur hi, langkhat in aphatan. Churachandpur te. Piang ti ta. Churachandpur te chun nop nop pe hen anom jong, anop jong. Pe hen anom jong, anop jong le vote lha dau hen. Thukhat na. Kho behseh lou mai thei hi, but look at Kangpokpi district teng le Ukhrul lang. Eiho hi kihat jou lou hi jeh a chu. Mun tin a i mite iti hin jou ding ham. Survival ahi tua, ai survival question hi ahi. Hiche jeh a chu themkhat lunggel ding, a vote alhah nom lou vang chun lhah da hen thukhat in. Ahinla, akinaipipi a um ho chu themkhat akinaipi, khat akinaipi. Ipi jong chu ti lei lei a. Themkhat akinaipi ho chu toh akilungto lou uva le survival question chu hahsa ding. Tun thukhat in thil tolsuh tolto ho, thil neo chacha nasan, alen aneo, hiche ho hi um ahin cha, achu kei vang ken jong kajo chan a hi analyze kabol a, calculate kabol a, iti le kihin doh thei ding ham, ti pa hi tuni a kavet hi. Election thu behseh hilou hi la hi. Election a chu thukhat in BJP akai lou phot le, chi bou chu ahi e, cha chu koi koi akai, kai nom nom kai hen. Henge, Naga hon i boina uva eipanpi pouve. Ahilou ahile ina boi uve. Hijongle tu present context a i vet u ngai ahi e. Jeh a chu Naga ho chu toh koi i support u, koi i support lou, i bon chu kei vang chi support ding ti a namphu a bol ding jong angai pon. Amun, amun a i chennauva um mi ho hi. Amaho dinmun themkhat i vetpi, i mupi u ngai kasan ahi. Hichu. Thu kisei mong mong chu kangai ahile. Nam lamkai. Hitiho tobang nam i lamkai jeh uva hi i kilungto thei lou ahi. Langkhat in vote chu lhah ding ti hen. Ama piu tin, nam pumpi in kilungto tin, ama tosot u tin, ama a kona phatchomna, ahilouva le sum hijam khat i kilah doh uva, gal le tol a mei lou mei chang chohna, neh le chah ti, gel khat nei le thil chom. Hibang gal le tol kilungto ding i dei lai tah uva, Kuki te chu bong thum a i hop u chu la. Dih theina mo lamkai khat dinga. Kangpokpi achom a hop, Ukhrul achom a hop, Churachandpur achom a hop. Kilungtona chu, kilungtona di chu hoilai ham. Ahile, tua kisei chu boycott, ahile vote pe lou ding kiti ho bang chu. Churachandpur ten kape, seh seh in kape lou uva ipi kabol doh diu ham. Achuhna ipi um da ham. Hiche tobang a hi lam i kai u ham. Gel mong mong uvin ne. Analyze hi jat vei bol uva, calculation chu jat vei bol uva, na calculation u chu hoilai na calculate u ham, sum na calculate u ham, ahilou ipi na calculate u ham. Tulai na natoh diu vale nampi interest in natong tau. Nampi akiti tin lamkai ho seh seh nampi nahi lou piu chu. Mipi lunggel, mipi ho nam lamkai in mipi lunggel nahet u ngai chu. Tua survivor question ati. Tua survivor question chu frontline hagahna ikigat uva, frontline a tou volunteer ho, neh le chah, a insung mite genthei hahsatna ivet uva, frontline a um ho nasuh lunglhai diu hi ahi pen hi chu. Keihon genthei hahsatna kahet u chu. Kipedoh kahiu chu. Genthei thoh jongleu kakiphin lou piuva. Nam pumpi genthei hahsatna kahet u chu. Ahijongle hiche langa keihon genthei tah kathoh uva, insunga nangho in nomtah a naum uva. Hilanga mi genthei nahepha louva naum hi gel mong mong uvin. Chulai kah hi ken kasei nom. Kilungto ding boipi uvin, kipumkhat ding boipi uvin, hopkhen ding lunggel nei hih uvin. Tua, jani dunga isopiu, imelmateuvin kichepna einei ho bang chu, nikhat le kei kahi thei chu, nikhat le nang nahi thei chu. Ahile janhia Home Minister Amit Shah thusei ho bang chu, Manipur kaiba yaroi, Manipur keh thei ponte kiti ho bang. Ahile iki surrender diu tam. Tuchan geiya planning and strategy jong um theilou, unified command jong um theilou, galdou khat in che leu leu va adou ding, ahephalou ho nomtah a um kit diu. Nam lamkai ho. Ipi mong mong ngaito tam. Ahahsa behseh jengin. Keiho jong hijeh, mihem kahiuvin, thisan phul kahiuvin, thu kasei tengleu, kasei khel u tampi tah um ding ahi. Ahinla ipi a hiche ho kasei u ham tile nam pohnatna jeh a, ngailutna jal a kasei u ahi ti jong nahethem uvin lang. Ahi ding dolchat in hin bol uvin lang, vai hin hom uvin lang, tuni le hiche ibol diu, jing le khuche ibol diu, tukah kichol utin, hiche ikichol kah uvin, hiche pa kigotna nei u hitin, aban le ti, imacha jong kiseidoh lou tahi. Frontline a mo tuna nei kitunsah uva. Khatvei tou, ipi ham khat gabol ding iti le, akham a nin kham kit uva. Koi ham khat bang jong chu ahung kitom teitei kit le, na training u hoiche ham, hoiche ham na discipline u nei ti kit u. Ka training u, ka discipline u hi keiho khut le keng han somna ding ham. Thisan phul a, gam le nam ngailutna jal a galsat dinga kipedoh a training la kahiuve. Hen chom dinga training pe kile la kahipouve ti jong hi nam lamkai hon nahethem uve. Ipi hile, kilungtona ding pa hi boipiu tin, panlah khom ding pa hi boipiu tin, kihop taltalna ding pa vang boipi pou te. Kangpokpi atuma nakhen uva, Ukhrul atuma nakhen uva, Churachandpur atuma nakhen u. Lamkai dinga lhing nakisah mong mong u nam. Japi ipi tile kapuihoi in, nampi interest in na katong in, ipi iti tah le thil phachom khat beh kaboldoh dem ti umlouva. Hilanga tuchan a volunteer ahinkho phala thina manna toh ho lainat hu lou uva. Vote hiche election lhah louva i vote u free a che ding nalainat thei pau hi. Aban seida tange. Seileng nangaida kit diu ahi. Hinkho sanga vote joh thupi a nagel u. Ahile, igaldou nau kum khat hung lhing ta dinga, khatvei cha frontline ho tilkhouna thu jong sei khalouva. Ahile tua election hung hi phatna thu hung kisei mong mong chu. Hilai kah jong chu gagel mong mong uvin. Nampi ngailutna thu kisei ham, ipi ngailutna thu kisei ham. Hiti chan frontline visit nabol kha am. Khatvei beh hung visit in lang frontline volunteer ho pachatna tilkhouna ihung nei tauvanga. Khatvei cha jong kivisit khalou, frontline ho kitilkhouna jong um khalou. Ahile tua election hung hi phatna election chungchang thu a thu hung kisei. Hichan in ngang kate, kei jong thu kasei sei le, achomte kahi jeh in, kasei khel, kasei val tampi hung um inte. Kasei khel nahet uva hijongle, nampi angailut val jeh a sei khel e ti nahe uvin lang. Nampi ngailu louvin, hitabanga hi puhnat jeh a thu kisei lou ding ahin. Nam pumpi kasei khel uma le, nei ngaidam uvin ti chu, naheng uva ngaidam kahin thum ahi. Ichan chu dante.